Añára beggún koumor lidar ókkol, koumor dana bina manúic ókkol, koumor barik barik hé lage de, añáttu edún mani mojlisot aile, añára de dekká ma zaiyóre dece lofalai faijjum bolla hé lage. Añár koumor bútore edún elomdar táki, edún mastor táki, edún ulama ókkol táki, edún de asé youth ókkol, student ókkol tákiyóre, añár koumke aijja gorí gulam gorí fare, Rohingya koumke gulam bijli gorí fare, yían ekkuc fari ma gairot ola mani mori zagói de hotá. Hé hísabe añárar nozor uca gorí, Doktor Ekbale negahe bulond, sukhune dilnewaz, dile pursuz. Doktor Ekbale hoó de, ó bor báiyain, fura duniyar insán, Cín o Arob hamara, Hindustan hamara, fura duniyai añárar, Muslim hai hum watan hai, sara jahan hamara. Musolman zodi ek óile, fura duniyai añárar átor maze ai zaibói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. وقال تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام يعلو ولا يعلى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah pakor lak lak cúkuriya baade. Añárattún Bangladecor cúkuriya riyó beca beci ada gorón san, yián añárar forze mansubi. Kiyá ze Bangladecor zominor maze añára hodún genocide goijjé de hodún koum, añárar hók hári félaiye de hodún koum, Arkanor uggúa táire sa, añára Arkanor uore hókumot goijjí de, en hodún fuañicá indor koum, añára Rohingya, añárar bafdadaye, añárare Rohingya buli hoiyóre nam raikké, añára ói iloti, marfoti, fojjiloti, buddí iloti, añára Rohingya hoiyóre aiyír. Te añárar koum, Bormar zedún koum asé, beggúnor zendilla ID card, nationality card dil, añárar koumoreyó, añárar ma baforeyó, dada dadir hín dil. Añárar ze Nengin Sakuare zendilla accíl, ín añáralla yó accíl. Parliamentor member, añárar montori, chairman, uggúa, héilla trainor munor maze añárar kuzulli ókkol accíl. Te yar fore añára bana musolman óiye de etolla, añárare eke baade digor, añárare de asé zulum gottí, gottí, gottí añára aziya beggún decári óre añára edduror maze aiyóre foóñsi giyói. Te añára Bangladecor sorkare añárare beca beci bout dirgódin lóti añárar beci mehénnot adde, añárar beca beci añáralla kucíc gorí aiyér, modot gorí aiyér, saájjo gorí aiyér, añáralla beci beci báfa sinta gorí óre aiyér de yíanor maze, añárar ekkán saájjo modot gorí de yíanor maze, añára zodi añárar Rohingya koumor fottí uggúa morotfua maiyafuainde zodi añára cúkuriya ada goillé yó, añára cúkuriya ada gorí nofarim buli endilla, añárattu fottí zonottú ze háiyattú zotó Bangladecor cúkuriya, Bangladecor sorkarolla dua gorá, zonogónolla dua gorá añárattu zoruri. Acá gorí añára beggúnore hár okto Bangladecor cúkuriya baade, Bangladec sorkar, procacon, Bangladecor zonogón ín beggúnolla dua gorim buli óre, Allah Bangladecore, Bangladec sorkarore, Bangladec zonogónore, dec yíanore Allah taala duniyair ekkán develop ódde héilla dec ókkolottú Allah taala banai douk. Bangladecor Allah taala beci torokki ata gorí douk. Dhoóñr dhoóñr amin hoiyó na ze Bangladecor hár bola musibottú hefazot gorouk. Sairó dhahor zulum sitomottú Allah taala añárar hefazot gorouk. Tuáñra aziya Bangladecor sorkare aziya añárar ekkán chance diye, ekkán mouka diye, añára Rohingya koumor ek platform ma joma óiyore, ek mojlis ma joma óiyore, añára nizor decor, nizor hurriyote fikirolla, nizor fikiror ekkán azadilla, nizor de asé dec ekkán, mustokil dec ekkán, añárar hók, añára atin kengori wafes faiyum. Ínolla báfa sinta goríbolla, yar agottú bout organization, tonzim ókkol Bangladecor sorkare goríbolla order diye, gorí gorí óre aiyér. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, aziya añára ziba RCPR or namor uore añára mojlis yián gorí, aziya ek bosór goto September maze 20 tarikor maze RCPR or komiti iba gothon óiye, ibare de asé Titong gora giye, aziya fura ek bosór Añára beggúnor mehénnot adde kurbani loiyóre, bout durottún, Salbagattún, Musinottún, endilla fura kemor uttor durottún kurbani diyóre, foicá hóros gorí añára fohós nizor koumolla, nizor wotonolla, nizor millotolla, Arkanor zominor mazé añára azadir sáte nizor mozhábore, dórmore añára baki rakí faribólla, Allah taalaye añáráre uggúa báfa sinta goríbolla bóliyoré, eén uggúa de asé platform, eén uggúa tonzim ibá añáráre goríbolla mouka diyé dé, zibálla aijja ek bosór muddotor uore, ek bosór muddotor uore añára ibá thíthon né bóli hoiyóre, añára uggúa cámpa gorí dé, añára yiánor aijja mojlis ólla, añára bout fikir goríyoré, kucíc goríyoré, añára mojlis ibá kaim gorí faijjí dé, yiánor mazé Allah pakor lak lak cúkuriya, alhamdulillah. Allah añáráre mumkin óiye zendilla ek bosór añára ibá nizor kurbani di, nizor mehénnot loiyóre, joddojohod loiyóre, ibáre ek bosór foijjonto torokkittú torokki mazé loi zaiyóre, añára eddúrot aiccí, mumkin añára aró beci kucíc gorí dóile, aró mehénnot gorí dóile, fottí zon zone yián ekkán mor zimma, mor ham hé buzíyoré gorí dóile, incállah, summa incállah, Allar wada, Allar bonda ókkolore Allaye mehénnot bekar zaito no de. Allar bonda ókkolore Allaye mehénnot gorí de yián honó halote bekar zaito no de, sob kessú gorí Allah, Allah taala hámaha añáráre yián ekkán behétor notija, behétor result, añárar ziyán target asé, hé targetor mazé Allah taalaye añáráre incállah, summa incállah kamiyab gorí deháibo, Allah kamiyab gorouk. Amin. Cunance, aijja ek bosóror bútore ziyán añárar tonzimor nam asé, añárar RCPR, Rohingya Committee for Peace and Repatriation. Añárar uggwá Rohingyar organization ibá, community ibá, boni aiccé de ekkán kemor mazé cánti amonor sáte Rohingya koum ókkol keéngori tái fare. Hiyar fore añárar decór mazé hók loi, añárar citizenship loi, dignity loi, nationality loi añára keéngori zai fari. E fikiror mazé alhamdulillah ziyán foila part asé, hiyán bout kessú cótkara 90 foijjonto óiye de hiyánore e decór sorkare, e decór focásone, e decór saci ókkole añárar mojlisottu bout giyán mazé hiyán hoó giyé. Bolke edin añárar mitingor mazé, añárar bor sorkaror uggwá dhoóñr mitingor mazé añárare hoiyé de, tuáñra ze hangar CPR goijjó ek bosór bútore, Bangladecór meddengor mazé, Bangladecór tarikor mazé, Bangladecór historyr mazé yián cúnari horóf leká táibo, tuáñra mumkin RCPR goró adde no goró. Alhamdulillah goró na. Tuáñra mumkin RCPR goró adde no goró. Yián ekkán Bangladecór sorkaror meddengor mazé tamai wang goijjé de hotá, yián RCPR or zoriya zekkán crime óil, haçahaçi óil, maramari óil, e RCPR or zedún komiti ókkol asé, inor kucíc adde mehénnot loiyóre, hé maramari mazé cótkara 90, 95 homi giyé de yián eriya dhoóñr dhoóñr añárar boro boro de asé tabecí fokku ókkolottún, zimmadar ókkolottún, añára de asé yián fúni aiccí, añárar mojlis hoiyé de asé. Te iín beggún aiyé de onor mehénnot loiyóre aiyé de. Te alhamdulillah, aijja añára onorare ek bosór foijjonto kam mazé fikir goríyore, ham yiánore eddúror mazé aní, aijja edduggún manúic ókkol añára imá joma óiyore, añára boi faijjí de, yián Allah taala ekka ekka ehsán né beci ehsán de. Te añárar ekkán ziyán de asé, asól moksód hurriyote fikir. Insán fottí uggwá fikiror mazé azad, insán gulam no. Fottí zon zonottú zar zar independent olla, azadilla, loillenolla, nizor decór mazé nizor koum uggwá, nizor generation uggwá beci azadir sáte ibá zindigi gorí faribólla, nizor fuain céndilla añára mustakbolla, háibolla, loibolla zilla báfir. Añárar fuain céndilla háñzaibolla, findíbolla zilla báfi zair. Añárattún hókkolottú aró boro báfa, nizor fuawar ekkán azadir zindigi, ekkán azadir ekkán dec, nizor dec, nizor ekkán azadir sáte, nizor fuaye nizor decót tái faribólla, fonda foribólla, duniyar kuna kuna oinno koum ókkol zaiyóre sofor gorí farer, héilla zai faribólla, hókkolottú aró boro ciz, nizor fuaindóre elóm doror fuañti fuañti, nizor fuaindóre ekkán nizor decór hók, decór girós banai deón, fottí uggwá morottu maiyafuar zimmadari, yiánore hoó de akabir ókkolor bútore hurriyote fikir. Fikiror mazé añára honikka gulam no. Añára zar zar mote, zar zar fikiror mazé tete azad. Óile añáttu báfa foribó de yián, añí uggwá de insán, añáttu ar then de yián, suk duwa. Bangladecor mazé president gorédde, montri gorédde, de, hítarattú yó héndilla de, añár dóil insán, Amerikar ibáre añár dóil, Cinor íte añár dóil insán. Añár koumor bútore injiniyar asé, dhoktor asé, buer loyar ókkol asé, profesor ókkol asé, mastor ókkol asé. Héndilla boro boro de asé, hókumot goijjé de manúic asé, muhaddisin ókkol asé, mufti ókkol asé, boro alem ókkol asé, foicála ókkol asé. Aññí kiyólla engori niroc óite aitám? Ar engori meçi loiyóre fiyara dóri sés uráte héçe bútore no. Añár dóil manúic hoto boro duniyar mazé cáhin, hoilla cíyar dóil duniyar mazé engori óre, duniyaré cíyar gorédde, duniyar mazé engori urédde, duniyaré átor tola loiyé de. Aijja ekla aññí illa gulam boni, terfalor bacár bútore engori táitam, keén goillé aññí uggúa e terfalor bacáttun, gulamiyotor zindiguittún, zillotor zindiguittún, aññí uggúa azad koum boni fari, añár fuain cíl azad ói fare, añár dec uggúa aññí fai fari, añár hókkan hári loiyé de zalem ókkole, hé zalem ókkolóttun añár hókkan adil hári loi, tará ze héndilla akuare loi, Nengisa akuare loi, héndilla de Nengera akuare loi, decór de asé luwa akuare loi, decór mazé tái farer. Añáttu yó héndilla Nengisa akuare loiyóre, añár de asé luwa akuare loiyóre, aññí decór mazé táibolla, fottí zonottú fikir asé né nái ze? Hurriyote fikir hoó, ar fikiror mazé azad. Dui nombor mazé esteklale woton. Woton ekkán hár koumolla alok táke. Zendilla ki Bangladecor koumolla alok asé, Amerikalla, Cinalla, Borma, zar ek decor mazé alok alok koumolla dec asé. Héndilla añárattú dec accíl, añárar koume dec iyan hókumot goijjé. Rohingyar histori tarihe 1430 lóti 1784 forzonto 350 bosór Arkanor zominor mazé e añárar Rohingya koume hókumot goijjé de, yián añárar historir mazé ainar dóilla héndilla zahér. Hé hísabe añárare zulum gorí óre tokdire, zendilla Indiyar mazé 1000 bosór musolmane hókumot goijjé, ehón Indiyar mazé musolmanor hókumot nái. Ispenor mazé 800 bosór musolmane hókumot goijjé, musolman átottú giyé goi. Añárar tokdir mazé átottú giyé de gorí. Mogor añárattún héndilla woton, zendilla aijja Mog ókkole fura Rakhine fai baade yó, zendilla district ekká fai baade yó, alok state kaim goríbolla, alok Nengge Tutong goríbolla, tará maiyafuain uddá niliyóre boidar mazé, tará alok Tutong kaim goríbolla bout foijjonto kamiyab óiye. Asól hókdar añára hé decór, tóile añárattú yó héndilla alok ekkán dec faibolla, añárar hók hé dec iyan ba táibolla, yián añárattú fottí zonottú moot foijjonto kucíc gorí za foribó né foribó ze? Hé hísabe bana añár ham no, Mastor Dil Mohammod sábor ham no, eçé hud moloi ókkol bana hás hás maincór ham no. Aññí buzí de yián fottí uggúa morotfua, Rohingyar maiyafua morotfua, tuáñgor gorib, mastor, awam, hár tobkattún ehsas tán foida ódde óile, fikirot azadi, woton ókkolor mustokil, especial decór hók añáttu faa foribó. Hé fikir loi zodi incállah añára aijja ek bosór foijjonto zeilla ham gorí aiccí, muúmikká yó héilla zodi añára ham gorí zaidde óile, Allah subhanahu wa taalar añáttu fakka wada, aññí Allar zator uore fakka etemad gorí, yakin gorí hoóidde, Allaye añár hotá fúner, incállah, summa incállah, aññí adde onor dil zodi Allar sáte lagaiyé de óile, Allaye gorí dibo hoódde óile, Allar wada hádise kudusi, "Ana inda zanni abdi bi", añár bondaye añáre zendilla guman raké, aññí héndilla tarare mamela gorí di. Añára Allar sáte guman rakí de óile, Allaye hámaha Arkanor decór girós añárare banai dibo. Aññí zodi héndilla dil loiyóre moot foijjonto ham gorí de óile, incállah, summa incállah, Allah taalaye añárare gorí dibo. Allar wada yián. Onora beggún hé fakka dil loi tái faribá né ze? Ar mojlis yián ti fura giyé kúci mana no in. Añára beggún koumor lidar ókkol, koumor dana bina manúic ókkol, koumor barik barik hé lage de, añáttu edún manúic mojlisot aile, añára de dekká ma zaiyóre dece no félai faijjó bolla hé lage. Añár koumor bútore edún elomdar táki, edún mastor táki, edún ulama ókkol táki, edún de asé youth ókkol, student ókkol táki óre, añár koumke zengori gulam boni fare, Rohingya koumke gulam bijli gorí fare, yián 21 fari ma gairot ola manúic mori zagói de hotá. Hé hísabe añárar nozor uca gorí, Doktor Ekbalor negahe bulond, sukhune dilnewaz, dile pursuz. Doktor Ekbal hoódde, ó bor báiyain, fura duniyar insán, Cin o Arob hamara, Hindustan hamara, fura duniyai añárar, Muslim hai hum watan hai, sara jahan hamara. Musolman zodi ek óite óile, fura duniyai añárar átor mazé ai zaibói. Alhamdulillah. Zeilla sáhaba ekram ókkol ek óiye de, ek amiror hotát accíl de, ettehad accíl de, fura duniyar hókumot Hozrot Umore goijjé, Hozrot Usman, Amir, Ali, Muawiya, Hozrot Ali radiyallahu taala anhu, inor átor mazé accíl. Añára tarár ruhani aulad ókkol, tarár fuain sain ókkol ókkol añára, tará zen imandar, añára imandar, tará zen Kuran, añáraró Kuran. Zodi añára ek óidde óile, incállah, honó ektelaf no tákte óile, añára incállah, summa incállah, Allaye añárar moksódor mazé, añárar targetor mazé, Allah taalaye añárare kamiyab gorí dibo. Mogor ekkán ki, añára mojlisottún uiththí, bana zaiyum boi, mojlis bái híyan loi zaiyum. Añára nozor ucór rakí hámica Arkanor dec hámaká añára loiyum, añárar hók loi, añárar nosolore Arkanor zindigir mazé taire zamanaire zindigi goráiyum. Incállah, beggún teyar asó né? Sokúne dille waz. Añára ebbáire ebbái duk fa de, ebbáire ebbái hoctó de, aiddone ebbáire ebbái gibot, tuhumot, bodnami, híin añára no goijjum, cúndor báiyain dóilla boni boniyóre, ebbáilla ar ebbáire háir hái, hámdordir sáte añára beggún de asé, añára cómoi ókkol haçiyum. Honíkka honíkka hásot beggún no rakíyum. Incállah no fariyum né de? Tin nombor, dile pursús. 24 gónta dilor mazé hoilam fán, 24 gónta dilor mazé baf, 24 gónta salani. Ó Allah, añí ki añár decór zai no farir? Añí ki añár decór hókdar ói no farir? Añí ki añár decór girós ói no farir? Añár nosol fuain zai gele goríyore gulam boni táito. Ó Allah, keén goittám, keén goittám, keén goittám? Molla Iliyas rahmatullah alaihi, e fura duniyar mazé Islam de hótom ói zaito sar, keén goríyore maincór bútore Islam aníbo? Toblig jomaat ezzone báippe de, íbar ezzonor mehel loiyóre fura duniyar agor hín no dekér, fura duniyar mazé tobligor mehel loi soler. Añí edde oní zodi aijja baf yar loi mojlis yar hotá fúni, yar bar kula foijjonto, ya more foijjonto, górot zai, decót zai, foittó mahulot, foittó górot, foittó mojlisot, añí to Arkan laibo, añí Arkailla, Arkanor tairif sa, añí Arkanor dece loibolla, Arkanor tairif sa bonibolla, Arkanor dase kina hor nosol, Arkanor mazé añár nosolore decóitta banaibolla, añár nosol ókkole, añár Rohingya ókkole yó Arkanor president, montiri, chairman boni faribolla, professor boni faribolla, decór girós óibolla, añí 24 gónta fikir átte bafot mazé tákiyum. Incállah fariyum né de? Asól ciz yián, 24 gónta bafot, 24 gónta fikirot, bara uggwá mojlis gorí fura gila boi yián no. Hóde tinná ciz, Allama Iqbal, یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے۔ Hóde zitara koumor guide goribo, koumor lead goribo, hítarattú tinná ciz hámaká táibo. Ekkán nozor uore táa foribo hámica. Añí ókkolor uore, الإسلام يعلو ولا يعلى. Islam ókkolor uore táa de, Islam nise ói no fare. Musolman uore táa fare de, Musolman nise táa no fare. Dilor mazé anilde nozor uca goron. Ebbáilla ebbá hámdordi, muhábbot, háir hái, kui saidde táa foribo. Tin nombor, hár októr mazé dilor mazé zolani táa foribo de, e gulamiyottú añí keéngotte zai azad óiyum, refugee ottú azadi zindigi hoótte faiyum, añí decwala hoótte boniyum, 24 gónta hé fikirgán añárar bútore táa dóile, tinná ciz táke dóile, incállah, summa incállah, Allaye añárare zendilla añárar moksód asé, moksódor mazé beci aiththa muddotor mazé Allaye kamiyab gorí dibo, rasta kúli dibo. Acá gorir, aziya, añára boisójja, RCF ar PR or muddotor mazé, añára zen kucíc gorí aiccó, aijja RCPR or T-Town e, 1 bosór September or 20 tarík, ói dihán mazé añára kúcir sáte házir óiyi. Añára beggúnore aiyédde September or endilla T-Town e cámba goríbolla, endilla yaume tahrik, yaume organization, ibá eittar bec gorí cán cókotor sáte cámba goríbolla, kaim goríbolla beggúnore toufik ata gorouk. Añára beggún ekhlafor sáte